Nú ætlum við að kíkja aðeins á lotubundin tugabrot. Lotubundin tugabrot eru tugabrot sem eru endalaus og það er misjafnt hvað þau endur taka sig oft eða sérst hvað eru margir tölustafir í lotunni sem talað er. Skulum skoða hérna fyrra tugabroti 0,3333 og það er endalaust. Hér er lotan einn tölustafur. Því að fristurinn endur tekur sig alltaf. Þegar að við eigum að skrifa þetta sem fullstitt almennt brot, þá þurfum við að byrja á átt okkur hver lotan er. Lotan er einn tölustafur, hún er þrír. Og þá ger ég, af því að hér er ég með sem sagt, einn tölustaf, þá ger ég 10x er í aftók og svo margfalda ég þetta með 10. Þetta er svona 3,3. Ég slepp í raun og veru, ég set bara einn staf alltaf fyrir aftan komu. Síðan skrifa ég x, 1x er í aftók lotan. Síðan dreg ég þetta frá þegar ég vil losna við það sem er fyrir aftan komuna. Þá fæ ég hérna 9x er í aftók 3. Og nú er þetta orðið bara að deila með 9 bækja vegna x er í aftók 1 3. Og ég kom með fullstitt brot. Hér í næsta þá er lotan þrír tölustafir og það er á eða stundum að merkja lotan þá gerir maður það svona með því að gera streik fyrir ofan hana. En af því að lotan hér er þrír tölustafir til þess að fá eitt staf fyrir sérst, fá alla lotuna fyrir framan komu einu sinni, þá þarf ég að margvalda með 1000. X er í oft og 534,534. Ég hef sem sagt lotuna í heilu lagi fyrir aftan strik líka. X er þá jafnt og 0,534. Og þá fæ ég 999x er jafnt og 534 því að hitt styttist út. Síðan deili ég með 999. Og hérna get ég stytt með 3, við fæum út 178, 333. Og þetta er svarið. Þetta er fullstitt almennt brot og ég get ekkert farið með þetta neitt lengra. Og þá er þessu lokið.